Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 12, versikulo 23. Saan nga iparamag ti manakam a tao ti ammuna, ngem ti maag ibutaktak na ti kina ignorante na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok dito'y drama tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Nalpasan ti klase yo, Camille? When Lloyd, kalkalpas ti na udya subject mi, isong agawi dakmeten. Sika ngay, Nalpas man ti klasik. At dapay ko mamaod ya subject mi ita. Ngam, awan ngamin ti instructor mi. kasta? Isong agawid akmaten Aywan gayam. No kayat mo. Sakbay nga agawid ka. Inta pa ag merienda. Ilibre ka. Ha? Sigurado ka? Ilibre na? Wen Camille. Ilibre ka iti merienda. Isong amay kan. Okay, sumurot ak ngarod kan ka. Ang mga no ibabawim pa iti panangilibrem kanya. Adda kayong matgayam dito'y parke. Kat, maya ti pa nagmeriendayo Baya ti pa nagsarsarita yo. Ay, wan mo na. Inawis na kami ni Lloyd. Iso aday to, imanugot akmeten Kakaysuna nga adda gilibre iti merienda. Kat sika ngay mo na. Asino ti kaduam dito'y parke? Kaduam kadimat ni Marvin na kaayan ayat mo? Wan, katwak ni Marvin. Ngam napanlabiit gimatang iti merienda. Kasta ka di? Mayat nga rod. Tanagrarana tayo dito'y parke. Wan, Lloyd. Ngam, sabali ti pagtugawan mi ka ni Marvin ngag merienda. Saan ko nga min akayat amakadwa ti param magatao? Sige pay ha. Ang mga no agsublin ni Marvin iti nagtugawan mi. Sige, panawan kayon dito Nakapanawan ni Mona. Asino nga tidakdakamatan na aparamag? Kat dudwa talaang mat dito'y nagtugawan ta. Bye-bye amlatan. Santan nga ikaskaso. Alakid din. Ituloy ta ti ag merienda. Tapno makaawid tamenten. Napanan, apay nga awan ka mo dito nagtugawan ta itay. Nakita ngamin ni Camille. Tika schoolmate ni. Iso aday tiyang inasitgak. Kasta? No kahit mo, mapantalangan itayan da. Ijaytan nga agmerienda. Ay, saanan? Dito italatan. Jak kayat akasango day jay a Camille. Tapay man. Ay, basta saan ko akayat. Agin lalaing laang day jay. Aging lalaing. Ni, apay anak ko ng tikasta. Kasanumat ngamin. Adala ang tijak na answeran itay iti assignment mi. Ngam, inasitgan nakit din. Kat ko na atulungan na kano. Apay, anya ti pa nagkitkita na kanyak. Saan ko nga amo nga aramiden ti ipapaaramid kada kami ti instructor mi? Hay! Talaga ang masuruna. Ay na, magustuhan lakit din ni Camille daytoy ilot-lutok. Paborito na ngamin ti adobo adalem ti manok kay. Nanang, kasla na imas day tayo luto yo Anya ka di dayta? Ay na, tay paboritom asidaan daytoy anak ko. Adobo adalem ti manok. Sa akto agkilnat iti ugot ti sayote. Nga isausaw iti suka ken buggoong. Maimas kulakot di ti mga nita nanang. Mabisinak paikit din. Kasta aya, sana balay, dandanin maluto daytoy. Agbusog ka, inton madamdama ha. Wan nanang, talaga ang makaadok ti mga nita. Nang runa kat paborito kasi daan, dagita ilutluto yo. Dituyak man pala ang library nga agbasa iti libro. Ado nga min kat ti sample thesis dito Nasken nga agbasa ak. Tapno sa anak to amarigatan. Inton mangrugi kami nga agaramid iti thesis mi. Anda ka matgayam dito'y library, Camille. Anya tan aramidam dito'y? Agbasbasa akman iti sample thesis muna. Iti kasta, sa anak to amarigatan into nagthesis tayon. Sika nga
Umay ka kadimat agbasa dito eh. Wan, saan gaya man? Bumulot ak langan iti libro abasaag. Taijayak langan classroom nga agbasa. Nga may mayat dito'y library mo na. No ijay nga min classroom, adu tinaariwawa ijay akaadalan ta. Ken may sa, amangan no adda mangus-usar ita ijay classroom tayo. Gaputawan ket nga rod klase tayo ita nga oras. Vacant tayo mat. Di ka man mangisuro, Camille. Nalalaing kakit din nga may iti siya. Ha? Di ta ka man langan. Tsa! Anya lakit din ni Mona. Apay nga taan na pudot ti ulo na kanyak. Hello, Marvin. Busy ka di ita? Saan mat kat di mo na? Apay ka di. Kailiw na ka di manan? Sika talaga. Kuha ngamin. Agpatulong ako kumakan ka. Ada ngamin activity mi iti pagadalan. Kat amok akabailam nga aramidan daytoy. Unay kalakit din na ya. Ado mo ti mabalin mo apagpatulungan na kaadalam. Kas kumakan ni Camille. Nagado a pagpatulungam ko nam. Ngam dayjay pay mat ang Camille ti mo na adi nakamat mo. No apay mo't ngami nakasursurun mula una na niya kaadalam. Nagsingpat tupay. Kan may sa isulang matiam amok akaadalam. Iso nga iso tinatakamat ko. Basta, masurunak iti dayjay a Camille. Iso nga, alakit din Marvin. Umay ka dito yung balay. Tatulungan nak iti activity. Oo, aday ta. Nalpasan ti papaaramid mo. Ay, agyaman nak Marvin. Ay, talaga sa anak anak bidot anak ayan ayat kan ka. Gapot a malaksid anataar ka. Mapangnamnamaan ka pa'y. Paspasablugan naksamat. Saan mo't Pudno, tibagbagak. Alawanan. Mamati akon. Un kayam. Madamag ko man. Tiyan niya. Apay akagurguram ni Camila kaadalam. Handa ka di basol nakin ka? Awan mo't kit di. Masurunak lang amin. Gaputa ko namlan asino a perpekto. Saan ko akaya ti kasing ugali na? Iso dayjay ti makagapo. No apay akagurak. Kunamlan kalalayngan. Mapan ka ka din ijay pagadalan, Camille, anak. Wen nana, mapanakon. Adto'y nga rod ti kwartam. Agyaman ak nanang. Ang sobra samat da ito interview, nanang. Awatem kit din, anak ko. Adu mo't tinaganan siyak iti panaglaklakok iti karne iti palengke iti kalman. Iso nga awatem kit din daytoy. No saan mo akasapulan tinadu mga ititid ko, idulin mo. Iti kasta, addan to gastusem inton agkasapulan ka. Alang arod nanang, ket agyaman ak manan na. Idulin ko nga rod ti daddo mga ititadyo. Iti kasta, saan kayon tumanan nga agparikot? Inton ado ti babayadan iti pagadalan. Okay ka kadilaang, Camille? Ita-ita pa dito yung parke. Ngayon saan ka mata na matagtagari? Okay ak lang, Lloyd. Di nakpakadanagan. Ada ka di parikot mo. Ibagam laeng, barang matulungan ka. Saan matkit di ama ko na aparikot da ito eh. Anya ngamin ti pampanunuta maya. Niman mo na akaadala. Kanayon anapudot ti ulo na kanyak. Saan ko nga amuno apay? Awan mo ti amok abasol ko kankwana. Nadlaw ko mat nga rod dayta. Angam di mo latan ni kaskaso ni Mona. Amangan met no adala ang pagdaldalanan na. Nasaya at matawan ni Camille dito library. Saan ko ngamin akayat nga grana kami dito eh. Isu aman manuak lang nga umay dito eh. Saan ko ngamin akayat ti ugali day di Camille? Kunamlan ado ti amona. Mangkita ak man kidi iti mabalin ko abasaan alibro dito eh. Ay, dito yak pa nga balabas iti oras. Apag isuntuin ton madamdama.
Ay, duwa nga oras pa'y ngamin ti palapsan. Sakbay amang rugi ti maudi a subject mi. Itulod ka din ni Jabalayo, Camille. Wen, Lloyd, awan matan papananta. Gaputan alpas ta matan ang nagmerienda. Isong agawid ta matan. Okay nga, Rod. Kat kasano, dagasin kan to yung bigat, Hindi kasta, saan kan nga commute? Nakababayin samat ken ka, Lloyd. Amangan numataktak ka, gapu kanya. Si kakit di man. Apay kumamataktakak ngay. Kat agpadalang matipagadalan ta. Isong awan ti parikot. Kan may sa, agpagayam tamat. Sa bagay matkit di, Alang arod, dagasan naktulaangan inton bigat ijay balay. Urayon ka. Adda ka mo't gaya man, anak ko. Ay, hindi. Asino day takadwam? Kaayan-ayat mo ka day. Saan ko akaayan-ayat ni Lloyd, nanang? Ah, Agpagayam kami laang. Kan, agpada kami iti eskwelaan. Naimbag nga orasyon, Nana. Sak Ah. ni Lloyd. ay, kasta mahet barok. Madamdama ka pa'y ngarod nga agawid. Agmerienda ka pa'y Agkape ka. Wanmat nga min, Lloyd. Agkape ka pa, sakbay nga agawid ka. Sige, kat agyaman na, Nana. Ayan niya, mutan. Nagbabamanan ti score ko iti exam mi. Ha? Day jay manin akamil ti kangatuan iti score. Makapasuron ti kastoy. Mona, okay ka kadilaang? Saan ka okay? Panawan nak dito eh. Mabalin mo nga ibaga kanyak no anyaman ti parikot mo. Amangan no damay tulong ko. Camille, anya ka diti sekretom. Apay anag nga to dagiti score mo. Tunggal ada exam tayo. Kan saan la aday ta? Kanayon ka pa'y makasungbat ka dagiti damdamagan dagiti instructor tayo. Idinto ta siyak. No kasta damagandak dagiti instructor tayo. Maipapan ka dagiti activity tayo. Dandani sa anak ka makasungbat. Kwa, Mona. Kanayon nak ngamin ngagbasa iti libro. Kano kasta nga umadanin ti exam tayo, agreprepaso ak. Iso ako nam anangatol at dagiti score ko. Oray siyak mat. Kanayon akmat ngagbasa kan agripaso. Ngamno kasta nga da exam tayo. Nababalat ta dagiti score ko. No kayat mo, Mona. Tulungan kay iti day taparigot mo. Ti kayat ko asawan, isurok kan ka, no kasano ti aramidam. Iti kasta, makafocus ka, iti panagadal mo. Anya ti kunam mo na? Sumurot ka kan ni Camille, iji balay da? Juan Marvin, kaya't ko ti agpatulong ka ni Camille kadagiti project mi. Ne. Itaman pa Wen, talaga nga minamasirib ni Camille. Iso nga umapalakin ko na. Tay ta ka ti makagapo no apayakas taonay ti guram ken ko na? Umapal ka ti kinasirib na? Juan, aklonak. Gapo iti apal ko ka ni Camille. Iso akagora. Ngamita, naamiris ko asaan gayam arumbang aguraot ni Camille. No umapalakan ko na, nasaysaya at langan ngagpatulong akan ko na. Gapo, tanasingpat mo. Sigurado ka kadi akayat mo ti sumurot kanyak ijay balay inton panagawid mo na? Juan Camille, sumurot ak. Gapo ta sigurado, ado ti masursurok kan ka. Alang arod, apaman amalpas ti klase tayo, agdiretsutan ni balay. Agpaluto akman kininanang iti merienda. Pag merindaan nakpay, Kakaysuna kayat mo ti sumurot ita kanyak. Iso pag meriendaan ka. Gaputa maragsa kanak. Italaang ngamin ang makapasyar ka ija balay. Kan italaang nga makapagkuyog ta. Camille, sana ka di akagora? Si kakit dimat. Tanya kumaaga po akagura ka ngay. Alakit din. Umay kan. Mapantan iti classroom tayo.
Umadan ti klase. Ang merienda kayo laeng, Kamil, anak ko. Pag merienda umot aday takadwam. Wen nanang. Oh, Mona, saan ka ngagmabayin ha? At to'y ti bananak yu. Naimas da ito eh. Ni nanang tinagluto. Ohan, Camille. Napsuga kun Katno adun tinakan ko. Talaga gayam anaimas ti luto yun, Nana Marina. Ay, agyaman nak. Ay, magustuam ka di matla ang balasang ko. Launay, anana. Kanayunak nga ruti umay dito balayo. Awan parikot iti dayta Mona. Nasaya at matkit din no kanayon tun nga umay ka dito'y balay. Iti kasta, adda kaduak nga agripaso. Kan agaramid ka dagiti activity iti pagadalan. Oh, anya Mona. Nasurutam ka di matlang dagiti insurok kan ka? Owan, Camille. Katagyaman nak ha. Isumat lagayam asa anak ang makafocus. Lukas ta nga agri-pripaso Gaputak kabayatan nga agri-pripaso Agsel-cellphone mat ngamin. Iso asaan ko matlaang amayulo dagiti basbasa Sana bale. Amom itan ti aramidam. Katno dapay dagiti pagkapuyam. Ibagam lang kanyak. Nakasaganak at tumulong. Basta lakit di ka bailak. Ulitag man ang tiagyaman kan ka, Camille. Nagsaysayaat ka. Nupay, kanayon anapudot ti ulok kan ka iti kalabas. Saan mo na panunutan day Mona? Awan kanyak day jay. Ket, sapay la ko ma. Tagtultulo yan ti kinasingad ta. Wan, Camille. Manipod ita, agpagayam tan. Tidakas nga apal, awan na sayaat nga ibonga na. Imbes nga umapal ka, agaramid ka kit di iti nasayaat para itibiyag mo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok dito'y drama tayo. Dala, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Ivy Grace Ramos. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Triple R. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin panang tarabay, ningbag nga oras kada kayo amin. Dala. Kinapudno ken biyag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 19, versikulo 7. Tinapanglaw, saan apagan ano, oray dagiti kakabsat na. Di mapilaw nga awan ti gayem na. Oray anya ti aramiden na. Awan ti maawis na agayem na. Papagayam, intay denggen ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno ken biyag. Anya, mga sawa kayo manen, papa? Awanan ti inam. Isuadyak pakabasulan no mga sawak manen. Ha? Kan may sa kasapulak ti kadwak. Tap numangged. Apay, adda reklamom? Awan, papa. Nakla at aklaang. Nasaya at mo't tapno adama ko na nga inak. Agyamanak no kasta. Agyamanak, tamawatan nak. Kasla kay kayat ko dito'y. Ngam ti makikabalay kada papa, lola. Awan babalin ko, taisubot ti kayat ni papam. Sana balay, tano adda oras mo. Mabalin mo tamot ti umay ditoy, apok. Uwan lola. Ben, naisagada kong dagiti badom. Maykan, agawitan. Uwan, papa. Mapang kami nanang. Sige lata, tunay. Katno bilang takayat ni Benti umay ditoy. Palubusan niyo kuma. Kasigurado akailiw kunto ti apukok. Awan pagdanagan nyo, nanang. Ben! Ben!
Apay ka diyan, ti? Kunak, aginaw ka iti plato. Agsagad, kan aglampaso ka. Ha? Kung amin, anti. Napanak nagsakdo iti danom. Ala, agawaam. Inawam dagiti plato di talababo. Kalpasan na, aglampaso ka. Awan, anti. Ang mamigatak pa ita mabisinak. Ingka mga iti ugot ti kangkong di talikodan ti balay. Ta iso ti ilutom asidaam. Anya? Ano kasta? Inlumang dati bangus alinuto da itay. Anya pa ilator orayam. Ingka mga iti kangkong kunak lang arudan. Awan, anti. Nalpas kan anangan. Mapan mo labaan dagiti ulos kan kortina. Kalkalpas ko anangan. Ngam ibaundak manen nga aglaba. Da kayo mati aglaba tanabambanugak, anti. Anya? Ibabaon ka? Ngamsong batan nakpailang? Da kayo tawan mat aramidin nyo dito balay. Ay, buisit kakit ding obing! Siyak itatiinam ditoy. No anya ti kayat ko, agtongpal ka. Anya? Tapno ibagakan ka. Sa anak nga inasawat ti amam, tapno agbalinak laeng akatulong yung nga agama. Tandaanam na ita. Anya ti aramidam ka ni Daisy, ha? Ah? No adda ibilin na kan ka. Tungpalam. Nagrigat lakit din ti awan ti pudnong ay nana. Awan ti mabalinam. Natayen ti inam. Isu ani Daisy itan ti inam. Ha? Isu ano kayat mo tinasayaat. Tungpalam amin nga ibaga ni Daisy kan ka. Naawatam. Wang, papa? Nay, Ben, apok. Lula, dito ya kon balayo ko ni Lulong agyan. Apa yun, apok? Di mo kaya ti agyan, iji balayo. Nakauyuyong mo ti may kadwa nga inak. Anya? Manipod idinamon na, adinak ayunan ni papa. Naguyong. Apay ngay akasta. Iswa dito ya kon balayo. Mabitlaang, taawagak ni papang, apok. Hello, Tony. Hello, Nanang. Imbawagak tada dito'y janak mo. Di na kanun kaya ti agyan di tabalayo. Nanang, ugali ti may nga ubing. Talaga amauntan. Ay na, Nanang, saan kayo kumamat nga agbalin akong sintidora? Maasyanak ngamin ka ni Ben, Tony. Apay, anyaya man ng timpur-tulong na kada kayo. Ay, Ibaon yun ni Ben nga gawid, Nanang. Amangan no sawan pa'y ti asawak, akong sintidora kayo. ala, sige. No isuti ko nam. Pagawidak nga rudan ni Ben. May saldawan nga agpag na pagnaak dito'y parke. Ita, malaman. Uray dituya ko nagpalabas itirabi. Ay kapay, apalpaliiwid baraw. Anyat na agad mau. Ha? Siyak ni Ben, tata? Ay syakmut ni Dagol. Nabayag akon, ngagpapaay kas kameraman iti daytoy aparkay. Kasta ka di, tata? Malaman, sumipngutan baraw. Apay nga dakapay la ditoy. Awan ti pagawidak, tata. Iswa di tuyak latan na maturog. Ahe no kasta. Umay ka ije daguskaw. Ije kan amaturaw baraw. Napanan nga tan ni Ben. Awan mat iji balay dananang. Taimbaon na nga agawid. Saan matanagaw awid dito'y balay? Ha? Manaktakla ang ititrabahom jay anak mo. No sa dino kat tinapnapanan na. Ay, makapasuron tikas dyan nga ubing. Anya nga tayo, tinapampanunot na. Amangan mat no kaslamo la iti inana. Sumangpet tulaang, makabil ko.
Rumbang laang adisiplina amjay anak mo. No nasayat da kanyak ditoy. Dituya ko na makipagnaad. Sa anak nga agawid, tadyak matla na ragsak iti dun na ti amak. Lolo, saan man atila yaw awit at tao di ti balay? Ay. Inton bigat, papanawin nyo kanumatlaang day tao, kuna ni papa. Tagiwat mo, ang mga numangag na kanibeng. Gusto matimbangan ni papa? Kunaklakit din no dituya ko. Pagawidan nyo ka na, Sa lolo. dino nga itan ti papanak inton bigat. Makambuditan. Uray kastuyak. Adamot na sayat a panunot ko, Lerma. Anya? Amok mo ti makigayam iti padak a tao. No nasayat ka a tao, apay nga rod nga adda ka ditoy. Amo ti Diyos. Kayat ko ti makigayam. No kayat nak. Makigayam ka kanyak? Pakpakawan, pagan ano ka kumamot ngay nga agbalin agayam. Ha? Agbero kay ti kapadpadam, taiso ti gayamam. Ha? Una yun ti kastoy, kasasaad ko. Gapo ka dita kastoy ti kasasaad ko iti biyag. Kat awan mayat a makigayam kanyak tata. Ay, lading itak, Ben. No siya klati masurot. Uray dito'y kakuman nga agyan. Sana bali tata dagol. Udnumot ngamin. Asyak ket nakakaasi nga anak. Awan sirsirbik a tao. Adya nga tano agsubli ka iti sidong ti pamilyam. Saan arumbang ang makigasang gasat ka? Yak kayat. Ang mga nun nakarkaro agurain nak ti amak. Kunti agsyuman kanyak. Sige nga ron tata. Agyaman nak iti panang padagos yu kanyak. Ay, mabitla ang Ben. Ha? Apay ka di tata? Kumusta kan, Ben? Kumusta ti panagpaay mo dito'y simbaan? Kas may sa sakristan ni Padre Armand daw. Ay, nasayat mo tata. Saan laday ta ah? Imbiro kandak pa iti tao. Amang sponsor kanyak iti panagadal ko. Ay ha, ay kumayat ang arod. Nasayat no kasta barok. Dakkel ayaman ko iti Diyos. Kastamutan kada kayo anang tulong kanyak tata dagol. Awan anyaman na, Ben. Maragsak anak. Gabaw, makaadal ka. May sakan, anay a maestro, Ben. Mangisursuro ka, iti may nga universidad. Utang ko kada kayo ti amin, Tata Dagol. Ba nagadyak malipatan? Inaramid ko lang tiamok para iti pagimbagam. Hanggang uray pa'y no kasta. No di mo mo't kinayatin apan iti simbaan. Amangan, no di mo nagteng ita ti ayan mau. Kinapudno na. Makulkula pa nakidi. Ta nakakaasyak, tata. Sumsumrag iti panunot ko ti agbalinlangan ng agtatakaw. Kaslakayat ko ti agrebelde. Ang dakkel ti yaman ko iti Diyos, ta inlisinak. Nagasat ka, Ben. Tauuray kasta tinapasamak iti biyag mao. Pinilim, tinagpaidalan iti pagayatan ti apaw. Pangasin kumahambakait. Sa pulang kumani, Ben. Anya, amo na ti pimanaw. Amo na mat nga rod tag subli. Ada na kay magakanyak iti address na. Kung natin na kay magakanyak, mangisursuro ka no itan iti may nga universidad ni Ben. Ha? Kaya't ko makita ti anak ko. Sakbay amatayak. Saan? Agimbag ka pa'y, Tony.
papigsaom ti pakinakam mo. Anak ko ni Ben. Katrumbang laeng. Nga daited ko atawid na. Anya? Santa Apolos anay kan iti uray may salak o mga anak. Daisy. Isungawan sa bali nga agtawid kadag iti naipundar ko. No saan ani Ben? Sige. Bayam tapasapul ko no sa dino ti ayan na. Agyamanak, Daisy. Ben, at tao ngay may dito kat pasapsapol nakakano ti amam. Ha? Masaksakit ka noon ti amam. Kat kaya't nakamakita. Itapay ang masakit. Sana lang malagip da tao. Manon atawan tinapalabas. Ngam didak pulos pinagan pinasapol. Itatag sakit. Pasapol nak. Tapno niya. Aywanak ita. Barok, maawatang ka. Noon niya ti karirik nam. Hanggang panagkunak. Saan narumbang nga gibales ka. Noon niya man. Tinagkurkurangan dakan ka. Tata. Nagasat ka. Nalasatam ti rigat. Mamatiak. Numapakawan mo kat nagasgasat ka pa'y. Kinapudno na. Napadag kanyak ti amak. Hanggang ti agsyuman kanyak. Kat nauyong kanyak. Tirigat na. Ayunan mo't ngamin ti amak. Tinasayaat. Kaduaan ka mapan iti lugar yaw. Agyamanak, tanagpakita ka matlaangan kanyak. Ben, anak ko. Tatang, anyat napasamakan ka. Anyat sakit mo. Kanser iti utak ti sakit ko, anak. Katamo ka. Sana kun nga agbayag, iti daytoy abiyag. Iswa pinaayaban ka. Taited kun kan katitawin mo kanyak. Katsak baya matayak. Kidawag ko matipang makawan mo, anak. Natayo ni tatang. Naimbaglaki din tanagawid ak. Tanusahan. Diyak ko man nakita ti amak. Iti maudi agundaway. Ken saan mo kumaanaala ti tawidam ken kuana? Saan matkit daday tati importante. Ken naimbag nga radada kayo anang kuyog kanyak, tata. Manya nga ita. Dua kailangan di ti agsyuman ken ka nabatay. Una, anyang ingarod. Awan mo't anak da iti day ti tatang. Mala, uray kas dya ti naramid ti agsyuman ken kayday. Ay wanam lata. Di ka gimulmula iti sakit tinakam. Uwan tatadagol. Ada ginatang ko amay sa kaban na bagas. Ken pangkusina nga abastuyo, anti. Ben, Umanay mo't siguro dahitan nga abastuyo dito balay. Kabayatan ti kaawan ko. At dapat kasapulan nyo, ibagayo lata. awanan, Ben. Mapanak nga raw din iti dagos ko. Tagsubliak ang mangisuro. Talon nga aldaw tilangan ko. Ben, at ako maibagak. Anya da jay, anti. Mabainak unahin kan ka. Ngampos ko lag tiropak. Anyang ingarod. Kat nagbasulakan ka. Ha? Pakawanan na kumakadag iti madingay naraaramid ko kan ka. Pagpapabawiyak kitan ti amin. Din panunutan day ta. Lipatan tayon day ta. Sakit lang ti ulo day ta, anti. Ben, Pakawanan kayo, mat.
Ket, imbilang kay matan, kas pudpud no nga inak. Gaputa asawa na kay kat nga roday di tatang. Aywanan kayo, auntie. Agyaman ako na ikan ka, Ben. Nakaimimbag ka unay, anak. Nagasat, dagiti na panglaw ang mailaklaksid, kan maidadadanas, tano isoda ti dumawat iti tulong, ti Diyos ti manaraken kadakwada, kat agbaligidanto iti odina. Papagayam, ditan, tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Eliesha Tumlid. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kamitin kay Panang Tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno Ken Biag. Na inbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Salmo 30, Kapitulo 1. Idaydayaw ka, o Apo, gapo ta insalakan nak, kat di mo impalubos nga agragsak, dagiti kabusor ko. Papagayam, intay denggen ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Kat, kumusta dagiti agtrain-training? Mabalin mo ka din nga isukat ka dagiti bakante a posisyon diti kumpanya? Nasayat mo't, ma'am. Nalakadala nga makasursuro. Nasayat mo't no kasta. Katala, anusam lata timang train kadakwada. Gaputa kasapulan tayo ida. Kurang tayo. Iso marigatan tayo iti trabaho. Sige, ma'am. Ket maragsakan ak. Taddanton kakadwa tayo. No apay lang amin ang masapol amang train da. Kat adamot dita ti mabalin. Di dala makita. Kasla awan serbi ti daduma at tao no kasta. Nakaanos ni Sir Emer amang isursuro kada tayo anya, ay? Uwan nga rod manang. Isuasaan ang narigat ang masurutan dagiti isursuro na. Iso nga anusan talat na. Sana bali, inton makasursuro tanton, makatrabaho tanto matlang iti husto. Ken makainan ng tumatan ti mangisursuro kada tayo. Tapno maipampaminsan ng tumatan ti oras na iti trabaho na. Uwan, manang. Kumusta ti training yu, Lani? Art? Saan kayo kadimot lang nga marigatan? Saan mat, ma'am? Sa maysa. Flexible mat ti mangisursuro kada kami. Kasta nga rod, ma'am. Kan maysa, adamot la kada kami. Nututukan mi ti araramiden mi. Kat uray saan da kami nga asistaran ni Sir. Iso pasensya kayo lakuman, ma'am. Ta sa balimot ngamin ti inturpos ko a kurso. Iso akasla agbabak to zero ak. Uray siya nga rod, ma'am. Sa anak mat nga rod ang nakalpas iti panagadal ko. Taday tala ti multulong iti trabaho di talon ti nararamid ko. Gapo iti kinarigat ti biyag. Awan parikot iti dayta. Tinapatag. Desidido kayo nga agsursuro iti trabaho. Dayta ti kang runaan. Taado nga minti kasapulan nga agtrabaho ditoy. Sakat, magsipanaw mo tinag iti daduma. Tadi dalakat nga rod maanusan ti kinadagsan ti daduma at trabaho. Manang Lani, Art, madamag ko man lang kada kayo. Asino tinang motivate kada kayo tapno sumrak iti kastoy a klase ti pagtrabahuan? Kastoy nay, Nelmi. Pudno ang nakalpasak iti panagadal ko. Ngam, idiadan anak ko. Jakon nakastrak iti trabaho. Gaputa nagaw awirak kat nga rod. Kat idi nagaplayak iti trabaho. Sa anak anaawat.
Ta sa anak-anak ka pa sa iti interview. Kat ita, adak iti daytoy a factory. Kasta gayam. Sayang mat nga rod siguro, no inyap layot in lepas yo, bak nang kayo mat siguro itan. Kat si kamat art, nagado ditang agkasapulan iti driver. Api adito'y pailaang timayam. Apay, anya ka diti nakitam dito'y. Kat awan mat pagbaknangan dito'y. Gaputa adayo anangat nga to ti matgadam, numapan kay ti sabali. Pasensya kan, Nelmi. Ngam kastoy ti may bagak. Saan kami nga imay ditoy? Tapno agbirok iti pagbaknangan. Imay kami ditoy. Tapno kitaan mi, no anyamot ti mabalin mi ama itulong. Prangka kamat nga agsasaoan niya. Sana bale, para makita, kasla di mo kasapulan ti kwarta. Madamang kumanlaang, sir. Ti anya, Nelmi. Apay ang masapul pay laang amang train kayo kadagiti sumrak ng trabaho. Nagadumot dita ti makabael amang trabaho kadagiti kanayunan at trabaho ditoy. Anya ti kayat mo asawan? Ngamin, numang train kayo pay laang. Kasanon dagiti trabaho ditoy. Anas ken amasikaso no bilang. Taamangan no saanen amatutukan. Gapulaang iti dayta at training. No saan tayo amang train? Asino ay ti sumukat kadagiti pumanaw? Ket no dayta ti concern mo, asan na matutukan dagiti trabaho, kastoy nga rod. No nga ta tumulong ka amang isuro, tapno mabibiit ti garaw. Jakay ti panagsasaw day di Anelmi, ma'am. Question na ran namit ti panang training tayo kadagiti kabarbarong agtrabaho. Ala, bayam ta kasaritak, no kasta ti panagsasaw day ta at tao. Nag-report kanyak dagiti dadduma a kabarbaro at trabahador. Amangan do day ta ti mangupupay kadakwada. Gapoy ti aramidan day di Anelmi. Pinaayaban ka? Tada kayat ko apon ka no agpaysuti na idanon kanyak. May papan iti panang komentar mo kano. Iti panag-training, dagiti kabarbaro nga empleyado. Ma'am. Apay, ada ka di makitam amadi nga epekto na dito'y faktorya? Ibagam tapno kitaan tayo nga rod, noan niya ti kasayaatan ang maaramid, para iti pagsayaatan ti faktorya. Oh, anya ngay, kumusta mo't kan ti papaaramid kan ni Sir Imer? Masursurutam ka di matlaan? Manang. Ken, nagmayat tayo nga ron timbaga na. Mabalin ko kanun ti maisalpak iti mabakantian to a posisyon. Tapno sa anak tulangan a driver laang. Ay, talaga? Ay, nasaya at ano kasta? Iso na laang, tamaguduan to ti imatang mo. Ha? Kasano kumamat deta, manang? Siyempre, malaksid nga adda posisyon nga igamam iti unag ti factory. Ag-drive ka pa iti lugan. Tunggal ad appointment, may papan iti operation ti company. Uwan nga rod, manang. Ay, kunak no isulang ti trabaho dito eh. Ngam adapay gayam. Ala, bayam, pagyamanam kit ni Nalabit, nakita da nga adda potential mo. Iso nga inayon dakan kadagiti matrain. Nakasarita ko ni Nelmi, may papan iti panangkon kontra na iti ongoing a training. Awan mo't makita kadakkel a makagapo. Tapno agkom-komentar latan, akas lasaan nga importante ti araramidan tayo. Ka ti maawataken kwa na. Saan na lang amin akayat ti masapawan? Saan matapin na laingan ti kasapulan dito eh? No di kat ti husto a panagtrabaho para iti kasapulan ti operasyon ti kumpanya. Iso a kasapulan siguro ngagpamiting kayo, ma'am. Tapno may lawlawag da ito abanag. Wan, talaga akas ta ti aramidak, Emir. Wan gayam, kumusta mo't ngay dagiti dua a kabarbaro ana inayon iti training? Kabaulanda ka di mo't laang? Wan, ma'am. Kabaalanda. Nasaya at nga rudno kasta.
Anya ngay Art, kumusta? Kabalam ka di man ayon ang titrabahom dito yung factory? Kuha manong, padasak Saan mo la padasan? Aramidem. Panagkita kamin kan ka. Kabalam. Iso nga itapay laeng. Isagana mo tibagim. Ala, kakabsat, kas nakon. Agkurang tayo iti manpower. Iso masapol tayo ti mag-train. Iti mainayon kada tayo. Saan la atap no pumartak ti operasyon tayo. No dikat, tapno ad-adupay ti maaramidan tayo. Iso anasken nga agtitinulong tayo kitdi. Saan aday ta agkom-komentar. Kas kada mangup-upay ti intay ar-aramidon. Taad-adalaang nga awan na saya at amapasamak kada tayo no kasta. Ala, sapay ko tanalawag amin kada tayo dayta. Naimbaglakit din. Tanagpamiting ni Ma'am Brawley. Un nga rod manang. Tauray siyak. Idi damo. Jack mo't maawatan. No apay ang nainayonak iti training. Agkad-kada ko maidi. Jack mo, akas jay gayam. Anya, kumusta? Ay. Okay kayo kadilaeng? Yes, sir. Ay, good morning, sir. Naimbag ngagsapayo manong. Kastoy, nasaya at mat. Wen gayam, agsagana ka, Art. Ha? Ada appointment yu adwa kininelmi. Ada pang ibaunan kada kayo ni Ma'am Brawley. Kaduan pala ang ninelmi. Tapno saanin nga agkumyot. Aramatan niyo ti service vehicle tayo. Kaya't sikat ti agmaneho. Sige, manong. Nasayat nga rin no kasta. Medyo adayo pa'y gayam ti papanan mi. Sapay Jack unay kabisado day tayo lugar. At tinasayat. Damagag ni Nelmi. Nelmi! Adayo ka di pa'y ti papanan ta? Medyo adayo pa'y, Art. Ngam no kayat mo, oray isardan mo. Taginan na ka pa'y, ang mga nunabanog kan. Saan mat? Damdamagag laang. Jack ngamin kabisado day to'y lugar. Kasta ka di? Ayun gayam, naimbaglakit din ata pinalubusan na kanimam amang kadwa kanyak. Sapay medyo adayo, ti pangibaunan na kanyak alugar. Un nga rod. Ngam okay laang. Trabaho mat day ta, kas driver. Amom, nakananos ka. Isumit lagayam akay kayat da kadagiti kakadwa tayo. Gapo iti makitkita da a performance mo. Kat saan ka nagkamali iti napanam adiso? Gapo ta kasapulan da kaunay. Manong Emir, adda kumakayat ko nga ibaga kada kayo. Kaya't sapay la kumata maawatan dak. Kanda kayo la kumanti makaamu amang ipakaawat ka ni Ma'am Brawley. Itinay to nga ibaga kada kayo. Anya day ta, Art? Nabayaga kon, kas company driver yo. Nasaysaya at siguro. Numangkita kayo lat sa bali amang sublat kanyak. Gaputa. Sa bali mo tanti mapaspasamak. Diyak kaya ti maisagmak. Kan, diyak kaya ti makabasol iti pada ka tao. Kat no bilang mapasamak dayta. Ang mga numaapektaran ti trabaho. Gaputa mabalin nga adda maikat. Kaadwan ngamin, atunggal adda appointment iti ruwar. Kanayon na maibaon ni Nelmi. Katsak kanayon amang kadwakan kwa na. Adda sa baling aramid na. Kunakon ket. Agpay sugaan ti madamdamag ko. Kunak no chismis laeng. Ala, nasayat mo timbagam day ta. Sa bagay, adagap apply a company driver. Ket gapo ta imbagam day ta concern mo. Ibagak nga rod kini Ma'am Brawley. Day ta anaidanon mo kanyak. Agyaman aklaunay, manong. Ay, awan ita ni Manang Lani. Isong agmay-may saak nga gawit. Ay, sapay rumabiin. Ay, insangbot ko pa'y ngamin dagiti impaaramid ni Ma'am Brawley. Ay, agawid akmaten. Tagluto akpay, apaman at sumang petak. Ay, agawit ka din? Ha? Nelmi, kunak no nagawit kan. Ite ka kadipay. Agawid ako maitayan, ngam nagsubli ak tadagayam na lipatak. Ket apagiso,
Adda ka pa'y malagayam. Tapno adda ka duwak nga agawid. Ne, kat sigod mo nga awid ka gagmay sa. Ay, gayam, apay nila kay mo. Di nakakadidagdagasan? Ala, umay kakit din. Italaang mat nga awisin ka makigidnan kanya. Apay, daye ka dilaang alani ti kayat mo akakuyong. Ha? Nas ka naliklikak na ito yung babae. Kwa. O sige, umuna ka langan nga agawid. Agawur tayo makpaygayam. Anya ka diti basol ko, tapay anas kan aliklikan na, Art. Awan basol mo. Ngamamong ka di. Makadkadlawon dagiti kakadwa tayo. Ti kanayon mo nga iasidag kanyak. Kanti pan nakibibiyang mo kadagiti araramidag iti opisina. Apay, dakes ka di. Kayat ka lang mat atulungan. Kananya ko ma, no nadagkatakin ka. Kan, apay, anya ti panagkunam iti kinadagkat yun lang unay iti dayje alani. Pangaasim ko ma. Di ka agar aramid iti pakaibabainam. Addan asawam. Kat di mo kumamulitan ti estado yung kas agasawa. Kan mabalin ka di. Di nakiramraman. Kan awan sa baling araramiden mi kinimanang lani. No ti ipagarup mo kat adda relasyon mi. Gaputan na dagkat kami iti tunggal maysa. Nagbidot ka. Gaputa agkasinsin kami. Anya? Isu apang asim nilmi. Di kan umas asidag kanyak. Tas sabali ti motibo. Aramidan ti Diablo ti amin awagas, amang dadaal kan ka. Ngaron, salimot mo tam ti sasao ti Diyos, iti kasta, mailisi kanto iti basol amang isagmakkan ka. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Lara Ignacio. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dala. Kinapudno Ken Biag. Na inbag nga oras yo amin papagayam, hinta ibasa ti Jeremias, Kapitulo 29, versikulo 11. Taamok a mismo dagiti planok para kada kayo. Kastoy ti pakaammo ni Yahweh. Dagiti plano para iti kapya, asaan kat adidigra. Nga ikan kayo itinasayat a masakbayan ken namnama. Papagayam, intay denggan ti may sapay a pakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Boboy anak, bumangon ka, tani, aldawan. Maladaw ka ni eskwelaan. Nasa papay, nanang. Anya na sa papay. Alas 6 iti agsapa. Bumangon ka kit din, tani. Maladaw ka ni pagadalan. O, nanang, bumangon ak nga roden. Agan-anos ka nga eskwela, anak ko. Tapno makasarak kanto itinasaya at atrabahom. Di ka agdanag, nanang. Tagadala ka na imbag. Nalang, Rod. Bumangon ka, taing kaagar mo saran. Amatasyo, mabiitan na maapid dagiti mula tayo. Wen nga rod barok, ay nakaayayat akitain dagiti mula tayaw. Un nga rod. Ay, sapay ko ma, tasan na madadaal itinapig sa abagyaw. Wen nga rod barok, sapay mata pobre ni Doña Estela nga amo tayaw. Ay, kinunayo pa'y. Nuapay mat ngamin, akasta dagiti daduma ababak nang. Irurumanda tayo amarigrigat. Ado ti kwarta ni Doña Estela, ket magatang na amin na kayat na. Nagasat kindi dayta a Doña Estela. Kumusta kayon? Da kayo adong rate ang makitaltalon?
Donya Estela, di yumet kumakunain, adong rit kami ang makitaltalon. At damit nagan may. Sayatin nyo kit dito ang trabaho dito'y talon ko. Tapno at damot serbina susweldoan kayo. Wayne, Donya Estela, di ka madanagan ta saya atin miti ag trabaho. Nasayat nga rod no kasta. Sige, panawan kayon dito'y. Tadyak kayat ti mainitan. Kanjak kayat ti angot ti payodyo. Puwa! Dindula kay. Aglinong kayo pa'y kanilolo Tasyo. Tagmerinda kayo pa'y. Awan bagat. Apag-isaw, mabisinak mitain. Among bagat. Imay itay ni Dunya Estela. Ay, Kat, anya kay timbaga na. Ay, awan. Imay na kami inuy-uyaw. Ay, unay mata ni Doña Estela. ala, bayaan tayon day dya, Donya Estela. Ikararagan tayo, kit di Asapay kuma, tagbaliwan ti panakilangin nakadatayaw. Doña Estela, umay kayo manganan. Nakasaganan ti makan iti lamisaan. Anya ti masida. Jay pinapaita na karnet baka at datayo itay bigat, madam. Awan pa'y sirbim akatulong. Tadi mo pa'y amumat ti gumatang iti masida. Pasensya kayon, madam. Ngam di da kumamot pagsawan iti kasta. Nabayagan agan ano sa ka nagserserbi kada kayo iti mano atawan. Gapo iti kasta pa nagsasauyo ita. Nasaysaya at laangan o pumanawak laangan diti balayo. O sige! Pumanaw ka! Ado di tati maalak akasukat mo! Nadamag mo ka din do baraw. Tiyan niya. Pimanaw mo't gaya man ni Adela katulong ni Donya Estela. Siguro, naumamatan ni Adela nga agserserbi ka ni Dunya Estela. Basit la ka no aba na agtinagungtan ni Donya Estela. Gapo ka na iti masida. Imbag no makabirok adagos iti kasukat ni Adela. Awanin ti mayat nga katulong ken kuana, tanalas mo't nga minti ka babalin na. Ita, pag nakman nanday ta. Isu amaday, tinaalas ti ugali na. Tawan to, mati makaanos ken kuana. Awanan ti kadkadwak dito balay. Agmaymaysa akon. No nasaya at kumati kababalin ko kin ni Adela katulong ko. Siguro, saan nakapinanawan? Mapanakagkit daw iti pamakawan kan kuana. Kat pagsublyak dito balay. Tauray siya kon timang paadal kan kuana. Da kayo matgayam, Doña Estela. Umunag kayo, Agyaman na, Adela. Agtugaw kayo, madam. Imaya, gaputa kayat ka kasarita. Anya ka diti pagsaritaan tayo, madam? Ala, agsangit kayo matan, madam. Ay na, madadaal takin na pintas yun, agsangit kayo. Sika talaga, Adela. Pagkat katawaan na. Makita, madam. Nagpintas ka, nang runa no nakaisom ka. Ay, imaya ka, Adela. Takayat ko kumang agsubli ka ni Jay Balay. Ha? Pagsublian dak ije balayo, madam? Saan ka di ako nayo kayo? Please, Adela. Lipatin ta ko man. No nyaman dagiti na ibagbagakan kay di. Pangaasim ko matapakawanan na kun. Napakawan kayon, madam. Ni Apo Diyos tupay kat mamakawan. Siyak tulakit din ti saan. Kat tangay nagbalbaliw kayon. Sige, agsubliak nga rodan ijay balayo. Ay, nagpudot mo ti panawan. Ay, Amatasyo, intaglinong, tani. Nagpudot ti darang ti inay. Ay, sige man nga baraw. Aglinong tapay. Nay, ni Donya Estela day ta sumungad.
Ay, isaw. Mga no agungat maninday ta. Nya nga tamanan ti ibagana. Ay, mga umay na tayo manan uyawan. Naimbag nga orasyo, dindo, tasyo. Ay, kastamit kan ka, madam. Naimbag nga oras mo, may. Imbayak, takayat ko tagkid daw iti pamakawan. Kadagiti nasasakit ng balbalikas ko kada kayo iti. Ah? Ay, awan ka na kami dayjayin, madam. Naglabasain, napakawandakan. Ay na, agyaman na kada kayo, tanapakawandakon. Manipod ita, dindo. Siya kuntimang paadal kin ni Boboy nga anak mo. Aging ga makalpas, iti panag-adal na. Agpaiso, madam. Pagadalam ni Boboy. Wan, isuadiyo pakadanagan, ti panag-adal, ti anak yo. Oh, lakay. Naragsak ka mata nagawid. Apay, nangabak ka itiloto. Ha? Anya ang nangabak iti lutong ibagbagang bakat. Imay itay ni Dunya Estela ijay taltalon. Okay. Anya manan ti inaramid na ijay. Imay na kayo manan inoy uyaw. Saan? Napanagkid daw iti pamakawan. Ha? Nasaya at man nga rod no kasta. Katamom ka di bakat. Ni Dunya Estela kanon timang paadal ka ni Boboy. Aging ga makalpas. Ha? Agpaiso? Pagadalan na ti anak ta? Wen, bakit? Kat iso kanon ti makaam mo iti amin, amagastos. Tatang, nanang, adda akon. Kumusta mo ti panagadal mo, anak ko? Nasayat mo, tatang. Amuyo ka di. Nag-quiz kami, tay. Kat na nga to tinaalak iti quiz mi. Ay na, Boboy anak. Agyaman kami ni tatang mo no kasta. Inarakop nakmatan nanang. Maragsakan kami ngamin, anak ko. Tasaan min apariko ti panagadal mo? Ha? Apay, tatang. Adda ka di mang paadal kanyak? Wan anak. Kinasarita itay ni Doña Estela ni tatang mo. Kat kunana, nga iso kano ti makaam mo iti panagadal mo. Pudno day ta, anak ko. Isong agyaman tayo iti Diyos. Gaputa nagbalbaliwan ni Dunya Estela. Kat gapumatlahan kan kwa na, makalpas kanton iti panagadal mo. Naragsak ka pa nagturpos mo, Boboy, anak ko. Ay na, may sakan a doktor. Agyaman naklawan ka na kayo, Doña Estela. Tatang, nanang, tanusaan da kumapinagadal. Nalabit nga agtaltalo na kumamat ita. Maragsakan na. Gaputa sa anak apina ay iti panang tulong ko kan ka, barot. Kat agyaman tayo iti Diyos, anak ko. Tano saan agapukan kwa na, saan mo kumamat amatungpal ti arapaak mo ita. Husto ni nanang mo, anak ko. Kat uray no anya ti maragpat mo iti biyaga. Di mo kumapukawan, ti pamatim iti namarswa. Naragsa ka pa nagturpos mo, Boboy pero. Agyaman unay kada kayo, Doña Estela. Madam. Agyaman kami unay iti tulong yu kada kami. No saan agapu kada kayo. Nalabit asaan kumamat ang nakaturpos ti anak mi ita. Ti Diyos ti mang supapak iti kinaimbagyo, madam. Awan na niya man na. Pakaragsa ka kunay, ti mang tulong kada kayo. Adela, nagdaras ti panaglabas ti panawan. Agasam, may sakan a maestra. Wan nga rod, madam. Katagyaman ak unay iti ado atulong yu kanyak. Tanudidak ko mapinagadal. Nalabit, katulong akpay kung mga agingga ita. Ni Apo Diyos ti pagyamanan tayo. Inaramat na klaang nga instrumento. Tapno makaadal kayo kin ni Boboy. Katita, panawon matan ang mapanakag na iti Amerika.
Gaputal alaan dakon dagiti anak ko ijay. Ha? Kasano nga rodon dagiti mapanawan nyo asan ikwayo dito madam? Daytoy solar kan balay. Ipatawid ko kan ka, Adela. Kat dagiti daddo maapasat ti talon, ipatawid ko mo't kada dindo kan tasyo. Tinegosyok a furniture, ipatawid ko kininen. Timat grocery store ko, ni Buboy ti pangyawata. Ay na, agyaman kami madam. Di da kanto pulos malipatan. Kat ni Apo Diyos ko matimang subalit, iti kinasaya at yu kada kami. Nadamag bikin ni Manang Adela. Amapan kayo gaya man ni Amerika, madam. Wan, barok. Gaputal alaan dakon dagiti anak ko ijay. Ay na, madam, kailiw da kayong tulakit eh. Katagan anad kayo kuma iti papanyo ijay, madam. Wan, umadanin ti panag-flight ko. Kat nakasaritak matan ti abogado. Tapno awanan ti parikot kadagiti papeles ti sanikwa ama panawak. Kat salwadan nyo kuma dagiti impatawid ko kada kayo, ha? Wen, madam. Di kagdanag. Salwadan mi dagiti sanikwa nga impatawid jo kada kami. Ket ulitan mi tagyaman kada kayo, madam. Nagsaya at talaga ni Doña Estela bakit? Agasam, impatawin na amin kada tayo dagiti sanikwana. Sakbay anapan nagnaad iti Amerika. Huwag nga rod lakay. Siguro, no saan idi a pinanawan ni Adela ni Madam Estela, nalabit saan pa'y laang anang balbali waging gaita. Huwag nga rod. Naimbaglaangan tanaka amiris bayat anasapa pa iti amin. Ay, iso nga ikararag tayo. Asapay kuma, takanayon ang natalgad ni Madam, iti sa dinuman nga ayan na. Huwag lakay. Dahil tatinaskan nga aramidan tayo. Timadi a kababalin, mabalbaliwan dayta. Ngarod, si pupuso kumati masaknan iti panagbalbaliw na, katsulnitan na dagiti nagbasulan na. Timat nasaya at akababalin, bendisyon mat ti supapak na. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan. Kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Ivy May ni Canor. Iti direksyon, Virgie Buckley. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayong amin. Dalan. Kinapudno Ken Biag. Na inbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa te Hebreo Kapitulo 10, versikulo 24. Panunutan tayo no kasano ti panagtitinulong tayo, iti panagayat kan panangaramid iti naimbag. Papagayam, intay tinggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Anya? Simurot iti sabali a babae ti asawa ni Jane? Wen, dayta ti pag-iistoryaan da ita dito'y barangay. Mabainak paikit din arumwar, tadamag-adamag dagiti chismosa di taruar. Ay, daytan tumat ngamin kat. Nagapuradon tumat ngamin anak ki asawa ni Jane. Anya ita tinapagteng iti biyag na. Hamba siya anak nga rod iti dayjay nga adem, tababasit pa'y dagiti anak na. Kat, kasano ita ti panagbiag da nga agi ina? Diyak mo Ay, hala, mapan ko ida sa rungkaran. Alaam nga rodon ta ibagas kan si daan, itadmon kadakwada, awan kanot maisaang dan. Ay, kaasi damot nga rod no kasta. Mapanak ko nga di balay da tatang kan manang. No sanda nga yung pawit kan katibagas kan si daan, manang. Agpudno ka man kanyak, Jane. Pinanawan na kayo kaditi asawam? Uwan nga rod, manang. Simurot iti babae na. Kat, kasanon ti panagbiag yung agi ina. Diyak mo, manang.
Ay, si kantumot ngamin. Sukir ka. Binagbagaan da ka, idi asaan ka pa'y ama asawa. Taagad adal ka pa'y laeng. Ngam anya tinaramid mo. Nakitaray ka iti dayjay a lalaki. Manang, Di kag sangit, tapod no ti bagbagak. Anya nga ita. Dandani di mo pa yan masagay sa iday tabuk mo. Gapo iti rigat ti panagbiag mo. Ore ag sangit ka ita. Awanin Di mon maisubli ti napalabas. Hay, agnanayon kan nga agrigrigat. Bakit? Naitid mo ka din jay bagas kan si daan da Jane. wen, inala ni Manang na, taimbay itay dito ibalay. Ay, kaasim at day jay nga anak ta. Basol na, sukir mo't ngamin. Inununa na tinakiasawa, ngam ti panagadal na. Kita dagiti kakabsat na. Nagsasaya at tibiyag da, tadiadal da. Saan mo nga ikumpara ni Jane kadagiti kakabsat na? Apay kumaasaan. Ginasgastusan ta ide iti panagadal na. Nagado ti loan ko, idi mangisursuro akpay laeng. Tapno makaadal. Ngaman niya tinarapid na. Nakiboy-boy pren. Ay na, bakit? Napalabas ang day ta. Saan amabalin ajak lagi penlakay? Gapo iti kinatangken ti ulo na, iso apuro pa nagtuok ti mapaspasaran na ita. Naimbag amalam mo, Manong. Kuna kun ka. Si kajay bagbagajay staff ko abisita. Bisiyak ita ading. Kas makita met, nagabsuon lagi ti pipirma ka papeles. Si kagayam ti Chief Engineer, Manong. Nagmayat kan, naglamiis dito office mo. No nagadal ka kumamat anasayaat. Saan nakaasi itatibiyag mo? Wan nga rod, Manong. Dakkel ababawik. No apay asaan ko nga inyulo ti panagadal ko. Anya ti umay baga? Mabainak ko makan ka, Manong. Ngam, umayak ko maumutang iti kwartam. Awan ngamin igatang ko ti gatas lagi ti anak ko. Jane, aya. Bayadak tungot lang nga da kwartak, Manong. Saanen? Alam ti dugas o. Umanay mo't siguro daytan. Manong. Wen, umanay daytan. Narigat ti agbirok iti kwarta ita. Agyamanak, Manong. Ala, agawid kan. Magmag na akong amapan iti tiyandaan. Isupay ti pagpletek. Uray maarbisan akong Darasat ti magna. Ang mga nogsang sangit ang dagiti anak ko ngayon pau-awer ko kada tatang kanana. Jane! Jane! Asin? Ha? Ni Uncle? Katay ay banak. Makilugan akong itilugan na. Tagpa ituludak iti tiyandaan. Uncle! Imbagtada kayo, Uncle! Nabasbasakan samot tan. Wan nga rod, Uncle. Mabalin ka diti agpaitulod iti tiyandaan. Gumatangak ko maitigatas dagiti anak ko. Ay katuna, agawid ka ka din. Madamdama pa'y, Uncle. Sige. Gumatang ka, taurayan ka iti palengke. Talaga, Uncle? Katuna, alagan matabaybayan ka mabasa. Agyamanak, Uncle. Naganos ka. Nakaturugan dagiti anak mo. Pinaturog may kanitatang mo. Agyaman na kiti panangaywan nyo kadakwada, Nanang. Anya nga idagitagin at gatang mo. Naggrocery ak, Nanang. Kunak man nung atas laang timapan mo gatangan. Inikanak ngamin ni Uncle iti kwarta, Nanang. Ha? Asino nga Uncle mo? Ni Uncle Renato. Nakita na kamagmag na iti kalsada. Sinardangan nak kat intulod nak diti balayo. Ay na Jane, di ka lamabain. Dimawat ka siguro kan kwa na iti kwartaan niya. Ha? Ay, saan, Nanang? Iso tinangtad. Inikanak iti sangaribo. Ni Manong, inikanak mo't iti duagasot. Ay, tila pagdaw-daw atamon. Kababain una yan. Nanang,
Kas kala nakakaasi unay ataon, Jane. Tatang, agawid kamin kadagiti apo ko yo. Agyaman nakiti panang bantayo kadakwada. Riingak kadiidan. Ay, isyakton tatang. Ang mga noog sangit da, no didak makita. Adda kwartam. Tatang, Nangagkaw te saritaan yo kaninanang mau. Puno ka di at tinulungan na ka ni Uncle mo Renato. wan tatang. Nasingpet, kan managtulong at talaga ni Uncle mo Renato. Uray no nang aton ti posisyon na di ta kapitulyaw. Napakumbabalat ta. Kan nakasagan at tumulaw, kadagiti kakabagyan na. Jakmat di maudawat kan kwa na tatang. Inikanak matlat ta. Amo na nga may nakasapulam ti kwarta. Ay, mabit lang Alaam da ito isang aribaw. Taimbag lang ay gatang mo ti kasapulan dagiti anak mo. Ago nga tumanan ni nanang numaamuan na, tatang. Apay nga mintay bagam kan kuana. Pensyon ko da ita. Hanggang mas kasapulam. Isungaytad ko kan ka. Ala, riinga mo dagiti anak mo. Taagawid kayaw na. Tanay, sumip nga na. Sige, kasta. Ispoil them day tanga anak mo. Tad-adda pa'y ngagbalin asuker. Ay, di ka lamasyan iti anak mo. Takas tamat ti bagbagam. Asino kumati mang tulong ken kuana. No saan ada tayo? Barwam! Bayam ngagtuok, tapno amuna tirigat ti biyag kat makasursuro. Awan ano ruruamom nga ikikan. Di saanan ngagsalukag. Ay na, babasit pa'y dagiti anak na. Kat makaamumutan Imbes nga daigatang itinaimas asidaan, awanan. Taintad mo matan iti anak mo. Mangilambong kalatan iti ugot ti kamutay. Taisun ti sidaak. Si kapay ket di itandag sakripisyo. Imbes aragragsakam ti panagbiag mo itata nag-retire kan. Ayabak kumamot ni Jane nga umay mangan dito kalukluk at restaurant. Ngam amok to matlaang asaan na akaya, ta saan na amapanawan dagiti anak na. Kat inayabam lata kuma, tapno makapangan mo't itinaimas. Kaasi mo't na akabsat mo. Isumot ngamin. Dumaw dawat sa apayan iti kwarta kadagiti kakabagyan tayaw. Anya? Inaramid na dayta? Dilagbainan? Ay, huwag nga rod Anya laang ti maibaga dagiti kakabagyan tayo. Bye-bye tayo ni Jane? Natangken ba't ngamin ti ulo na? Asino akabagyan tayo ti dimawatan na ititulong, nanang? Ni kano angkel mo Renato. Ay, nakababainan. Dayta nga rod ti bagbagakan kwa na. Asaan akanayon ama pandumawat iti tulong kadagiti kakabagyan tayaw. Katuan, sana bali, inakto ka sarita. Siyak ti mababain iti kasta nga raramidan na. Jane! Jane! Adak di likod manang. Adda ka mo't gayam di tang aglablaba. Wan manang. Nasayat man ta nakapasyar ka. Ada meeting mi kadagiti office mates ko. Dita hotel nga asidag diti balayo. Iso adim magasak. Kasta ka di manang. Ay, nagmayat matanday ta uniform mo. Bagay mo launay. Kan, day tabag kan sapatos mo. Agpadpada da iti kolor. Kastoy ka kumamot no nagadal ka. Ay. Jane, dimawat ka kadi iti kwarta ka ni Uncle Renato? Ha? Saan ano asino laditan ti pagdawdawatam iti kwarta? Di ka lamabain. Saan ka dimawat manang? Nagdisnudo anang itad. Oray pay, sa dino ti ayan ti pride mo. Ik-ikan na kami lang, iti pakaibabainan. Kasapulak ngamin unay manang. Amumot ababasit pa'y dagiti anak ko. Kan pinanawan na kami nilakay ko. Kat, daytan ti rason tapno agpalimos ka? Manang. Oh, di ka agdomo kakasta. Akas ka lang nakakaasi. Mabalin ka di atulungan nak. Ngagbiro kiti trabaho. Tulungan ka? Taapay, kasano ka kumamatulungan?
Kat di ka pa'y nakagraduate iti high school? Pangisar ka kumakan ka? Uray paralinis wano para laba manang. Ay, college graduate dagiti paralinis iti opisina mi. Ada pa'y certificate da ah. No nagadal ka kumaydi, adayo ang mapagtag mo ti kastoy akariga ti panagbiag mo. Manang. Innakon, katne, laglagi pom di imbagakan ka. Di ka dumawdawat iti tulong ka dagiti komporme at tao. Kabagyan tayo mo't Uray pay, kababain! Tunggal umayak dito balayo. Madakamat latta day ta nakakaasi abiyag ni Jane. Makauma mo't adengdenggan tatang. Apektado ak takabsat yu kat ngaraw. Ay naapo diyo panunutan day tatang. Ay, natayanganan. Adan umno panunot na. Apay, di la mabalin na tulungan yaw. Anya kuma may tulong ko. Kay isumo tinang pili iti kasta abiyag na. Adda posisyon mo di opisina yaw. Mabalin siguro ay kami ti trabaho na. Saan la asyak tagdesisyon ni opisina tatang? Adda pa'y mas nangat nga itong iti siyak. Kan may sa, naman mabalin ko nga indoors. Anya ko mga iti kwalifikasyon na. Saan mo't anak kaadal? Awan mo't training na, oh. Iso nga anusan na ti kastabiyag. Agbiro ka iti pagtrabahuan na. Tapno mapag-adal kan mapadakkel na, dagiti anak na. Uncle, umunag kayo. Kunaklakit din no saan ka masangpatan dito yung balayo ita. Adaak dito, Uncle. Ay, pasensya kayo nagwara to'y balay mi. Agtugaw ka, Uncle. Sa anak matkit di ngagbayag. No kadi agtrabaho ka, kat ada mga awir ka dagiti anak mo, Jay. Uwan, Uncle. Ipamuspusak day ta. At ang amin posisyon ni di opisina, kaya't ko nga ijayakan ka. Sana na nga to a posisyon, ngam sigurado nga da trabaho mo. Agyaman ak unay, Uncle Renato. Agyaman ak ititulong mo. Addang trabaho? Uwan, tatang. Imbagak namin idi ka ni Uncle Renato nga ibirukan nak iti trabaho. Ay na, maragsakan anak ko. Iso ano mabalin? Dito'y kumapay laang dagiti anak ko, tatang. Ay katun kabaalan mi paylaang kaninanang yaw ti mga away. Makita yu ti aramid day a babae kada kayo. Lakay kan bakit kayon? Ngamda kayo paylaang ti pagaw-awiran na. No ada trabaho na, agbiro kumamot na iti para awawir na. Tulungan tayo kuman ni Jane. Kabsat yun ni Jane. Kitaan yun man. Nipay ang kaliyaw tinang birok iti trabaho para kan kuana. Imbis kumaada kayo akakabsat na. Ay, sabali pa'y atao. Bayamon, anak ko. Dakamin ka ni tatang mo ti agaw-awer. Total, awan mo't araramidan me. Nasaya at mo't kitday, tada kaduamin na ubing dito'y balay. Naragsak kami kat, no adadagiti apu kumi dito'y. Ay ngam kaasi kayo, mat. Ay, maminsan laang tibiyag dito'y rabaw ti daga. Isuarumbang laang nga agtitinulong tayaw. Tapno mabuo ti arapaap, ti maysa kan maysa. Husto dayta ako na amlakay. Napanunot ko mat daytan. Naragragsak ti agbyag dito'y rabaw ti daga. No adda matulong am atao. Imbis abuyaam ti panagsagaba na. Tulungam ang masagrap na ti ginawa. Dayta ti kayat ko asawen. Misyon iti biyag at tumulong. Kumusta dagiti anak mo, Jane? Nasaya at damot latta, Uncle. Wanya, agin enjoy ka matlang iti trabaho? Wan, Uncle. Nagsisingpot dagiti kakadwak ijay. Kan ada kanugayam training mi. Wen, mangipapa iti opisina iti training. Kunak idino jak kabaalan ti agtrabaho. Ta, awan mo ti umno nga adal kan training ko, Uncle. Saan mo kumapanunutin dayta, Jane? Kita man, ket nakastrag ka matlat tayo ti trabaho. Iso nga rod, Uncle. Pinapigsayo ti pakinakam ko. Iso nga ad-adda nagtalakak iti bagi, kan iti kabaalak. Kabaalam dayta, Jane.
Saan ka kumamapukawan iti namnama iti biyag? Agtitinulong iti pakadagsanan ti tunggal maysa, tadayta ti pakaragsakan ti Dios. Papagayam, ditaan ti nagibusan ti maysapay apakasaritaan, ana itampok ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, iti direksyon, Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo di MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.